Lero tisinthako miyambi ina imene akuluakulu amanena, akhalanso akunena mbuyomu, kunena kuti mtsinje wa Tinkanena udathirira Musizi, komanso mawu aakulu amakoma akagonera. Ndiye lero mwina tinena kunena kuti mawu a Winiko amakoma akagonera, mawu a munthu uja osuta chamba, okumwa mowa wa madrugs, wa madrama, amakoma akagonera. Mtsinje wa Winiko udathirira Musizi, lero mwaziona. Ndakhalatu ine ndikunyozedwa, ndakhalatu ine ndikunenedwa mayina osiyanasiyana. Ndakhala ndikukulangizani inu, makamaka a UTM, ine ngati purezidenti wa anthu osauka oyamba kuno ku Malawi, kukulangizani inu a UTM kunena kuti taonani, nyumba mwanumo mwabwera njoka, koma inu mukuona ngati wabwerayo si njoka. Tayang'anisisani musanamezedwe chinthu mukuchiwetacho. Ndiye lero munkanyozera, koma nanga lero mwaziona? Ndakhala ndikukuwuzani kunena kuti anzanu awawa a MCP mu Tonse Alliance, mgwirizano umenewu ndi wachinyenga, aphunzisi. Mgwirizano uwu ndi wonama. Anthu akukupusisani kuti nthawi ikuthereni. Ndi pamene inu a UTM mukatanganidwa namuchita hire ma activist opanda ntchito, ongofuna kuti azikudyerani ndalama. Ndi pamene mukatanganidwa nampanga misonkhano yanu ndikumanena kuti man of integrity Chakwera, we salute you, sir, for living up to your ways, for walking the talk. Last week timene ila Mulungu leni leni kumene kunayambiranso misonkhano ya UTM ko kuntcheuko, namupita namusamalika kumene kujako kunena kuti ayi, ife wathuyi malamulo akumulola kuti akhoza kuzayima, ndipo ife tikuthokoza president wa dziko lino, he is a man of integrity, ndipo akumuyimisa Chilima. Pomwe ife mbuyomo tinakuwuzani, nampanga matama kumene kuja kuti, hey, apakuwuzani ndani? Wakuwuzani ndani kuti ife tituluke? Tituluka chifukwa chani pomwe mgwirizano uli bwino? Mgwirizano wake utiwo umene uli kuyuti? Ndiye lero mwaona apawo ndi mizu yakachere, mphamvu zachulukira. Ndipo amalankhulatu ku msonkhano woyamba uja wa mamawa uja ochita launch ujawo, ndalama zija ziti zibedwe zija, wa millennium ujawo, alankhula pompaja wina atakhutana ndolo zace, atikhala ndi MP wako, atakhutakutana ndolo, ndi pamene amanena kuti bwana, ife tikufuna kuti mukhale wamuyaya. Izi anthu ambiri ozindikira amene anawerengapo mabuku osiyanasiyana ngati psychology ndi anzawo anakhala akunena kuti ah, mmene ikupangira MCP ikupita ku one party system, zokutinso inu muzasiyiridwa mpando ayi. Takhala tikunena mbuyo mukuti abwana, iyitu milandu yanu isanabwere, anthu awa akukonzerani milandu ndipo muzamangidwa. Komanso nkhani yokuti muzayimeyi imeneyi, mungozinyenga, anzanuwo akubirirani pansi. Koma simunakhulupirire, munkanena kunena kuti amene uja ali desperate, he is bitter, he is angry. Poni Kalindo uja amasuta chamba, ndi wa cocaine, wa madrugs, ndalama inamulowerera kwambiri. Lero mtsinje wati nkanena umene uli mtsinje wa Winiko udathirira Musizi. Apa Malawi ndi pamene mungaziwe inu kunena kuti tili ndi purezidenti onama kwambiri, chifukwa amene imene amafuna udindo ndi pamene ankanka nalonjeza zinthu, kumanena kuti ngakhale apolisi sazamayima m'misewu. Koma lero limukayang'ana, apolisi amayima every 500 meters, ndiponso 500 yachuluka, 200 meters apolisi. Komatu iye ali mu ndegetu. Koma apolisi akumalawira 4 koloko, 3 koloko am, kupita ku Blantyre, kupita ku Lilongwe, kupita ku Mangochi, kumakakhala m'misewu mopanda zakudya. Ndi uja ankanena kuti sazasankha anthu aku board ujayo, ma board chair. Ndi uja ankanamiza anthu kuti sazakhala chancellor uja. Ndi uja ankanena kunena kuti iyeyo azakakhala pa udindo azachosa mphamvu zace. Ndi uja ananama kuti akakhala pa mpando aza 2 years azachita resign. Ndelero inu a UTM munali khosi lanu dendekere kumudendekera amene ujayo akukunamizani. Zimene zachitika zija zasokoneza mgwirizano wanu pakati pa UTM ndi zipani zina zonse, koma makamaka inu a UTM, chifukwa cha mawu onena kuti ndidikirire, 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 ndidikirire tu, ndionesese, ndionesese. Anachezera nazo gule wana kumanena kuti ine pano iyi gule iyi ndinyenga, ndinyenga. Anachezera gule wana. Lero tumamuchezera gule malo mawu kuti mukanapanga zanu zokuti mutuluke mu Tonse Alliance mujakalekale. Lero it is too late for mamu anzanu aja ndi inu anthu osusa. Muziwe kunena kuti kampeni ikubwera ndi kampeni yoopsa kwambiri, chifukwa aoneseratu kunena kuti wawo uja ndi life president, aoneseratu kunena kuti mgwirizano uja unali wonama, aoneseratu kunena kuti a UTM chanu kulibe. You have just wasted time and years. Zimene zijazo muziwe kuti zimene zija, it have a big bearing on your future. Kusamva, kukula mitima, kuzitenga kuphunzira, kuzitenga ndale, ndiyende awatu. Komanso on the other hand, zaonesa kunena kuti azibusa awa tisamawakhulupirire, chifukwa akanakhala kuti azibusa awa amanena zenizeni, akamanena kuti "I want to prophesy, I want to prophesy, hey, I want ine ngati prophet ndipange prophesy, hey, chani chani," akanakhala kuti ma prophesy amanena iwo aja ndiwoona, mukanamuonera uyu. Apapa zaoneka kunena kuti Amalawi musamakhulupirire azibusa, ndipo izi zaononga sogolo la anthu azibusa onse muziko lino. Sindikukhulupirira kuti Amalawi azamukhulupiriranso mbusa ndikumpasa udindo, motero kuti uyu ndiye amene fiti ya fiti, satana wa satana, ndiye ndi amene waonesera apayi kunena kuti kukaphwanya mgwirizano umene umaonesa kuti uonese integrity ya munthu, uonese kunena kuti munthuyo ndi wachilungamo. Wauphwanya mgwirizano uja, motero kuti zimene ife takhala tikunena kunena kuti anthu awawa ni mizu yapakachere, agwirizana kunena kuti asazayerekeze kutenga udindo wa upresident kuwupitisa kwina. Munthu amene uja amakhonza kulandira pressure yoopsa kuchokera wani kwa anthu ake akuchipani. Ndi chifukwa chake ku msonkhano yawo amankana anena kunena kuti Chakwera pakana 20 sate. Komanso ngakhale ma chairman ama district a Chewa Heritage amampasa munthu uja pressure yoopsa kumuwuza kunena kuti musalole, motero kuti zulo lija anangofuna kuti alankhule zimene zakhala zili zikuyenda kwawoko, komanso kuti asangalase ma chairman makamaka a Chewa Heritage. Komanso tizikungoonesa kunena kuti Chakwera is a very bad person. Munthu amene ujayo, sindikuziwa kuti inu Amalawi kumene muliko, akamanena kuti afuna azikulamulirani, akufuna alowenso 2025 kuti azizapanga chani? Funso limene ndinalifunsapo kale kunena kuti kodi iyeyi akunena kuti afunati abwerere azilamulira dziko lino, akufuna azizapanga chani, popeza china chilichonse m'Malawi muno chawonongeka chifukwa cha Chakwera? Mavuto osiyanasiyana, madipatimenti aboma, ma ministries amene amalandira ma ndalama zokuti aziyendesera madipatimenti awo, chaka chino ndi cha four kulibeko. Ngakhale anthu amene amalandira pension, ma pension sakulandira. Ngakhale anthu a compensation okuti anapangapo ngozi akuyenera alandire ndalama zawo, Ndalama zija zika akapita kuti kuma kampani amene a insurance amanena kuti nkhani ija ili kuboma, nkhani ija ili ku khoti. Pakana lero china chilichonse ndi chowonongeka. Olo road infrastructure imene mukayiyang'ana, mungolowa mumzinda wa Lilongwe, for example, muona kuti anafukula misewu yonse ndi cholinga kuti azioneka ngati akugwira ntchito. Ndipo ma contractor ena amawauza kuti muzingoyendesa chi water bowser, chi water bowser chiziyendera, kaya amati water bouncer, monga mmene ndinamvera MP wina wache m'parliament ali, "Mr Speaker sir, water bouncers, water bouncers." Koma chaka chino kuli chapwa chagundula. Inu taona ni ziko, mwachisanzo ku immigration, ziko lonse lili at a standstill chifukwa cha munthu mmodzi okalamba amene anagwirapo ntchito 1962 ndi Kamuzu. Imagine tu, munthu wokuti anagwirapo ntchito ndi Kamuzu, okalamba, nthawi imeneyo ngakhale ma laptop kulibeko, ndiponso mukamfufuza ulo laptop sakuitani, sakuiziwa. Lero mukukaononga taxpayers' money ndikukayika apolisi m'ma immigration monse chifukwa choteteza m'bale acho wa president amene akudya nawo ndalama, amene abweresa kampani yopanga mapasipoti. Ziko ndithu kukakhala at a standstill. Ndipo ndikupempheni inu a immigration, iyi ndi nthawi yanu imene muti muonese kuti inudi ndinu apolisi kapena ndinunso makape. Nthawi yake ndi inoyo. Anthu amene anakutumizirani aja, amene mukanalanda mfuti onse aja, chifukwa inunso ndinu apolisi. Osalolera mediocrity kuti izipitirira mu dziko la democracy, osalolera zopusa. Mapeto ake muzayaluka ngati mene ayalukira a UTM. Apapa a UTM, ndidikirire, ndidikirire, ndi apa aononga nawo nthawi yawo. Ndi paja timakuwuzani kuti abwana, musalolere kunena kuti mulandu umene uthere pansewu, mulandu wanu uwuwu ukathere ku khoti, muwauze kuti ine sindilola, mulandu wanga ukupitirira. Koma munapanga makani kumaona ngati akukukhululukirani. Ndi paja munasusukatu ndikumayenda m'misonkhano today. Komabe mutayenda 2 days, ndi paja anakumenya naye ninso double kick ina kuja kumachedwa ku stadium, kukuwuzani pamaso pa inuyo kunena kuti nzanuyo azayima pakana 20 sate. Ndi paja kankhope kanu kanazaoneka kodabwa kwambiri. Izi tikamanena mmatitenga ife ngati ndi achamba, koma ziko lino linakukhulupirirani. Koma apapa game mwayitaya nokha. Msinje wati nkanena umene uli msinje wa Winiko ni msinje woopsa kwambiri. Munthu akapanga masewera, madzi a mu Winiko amamutenga. Lero twa UTM mwatengedwa ni madzi a ineyo, ndipo ndikukuthamangira nanu patali kwambiri kuti ndikakuponyeni paja pamachedwa pachire, chifukwa chakusamva, chifukwa chozitenga kukhala ngati ndinu madolo, koma anzanu akupusisani big time. Lero mbiri yanu yaonongeka kwambiri. Tinkakuwuzani kuti bwana, tulukani. Ena ati kumaonesa kuti ati iwowo ndi anthu ati amene anthu abwino, aonese pamaso pano kumalemba makalata ali ku America. Atakukulutika kuno, anapempha kuno tindalama toyendera kupita ku Americako chifukwa chakukudandaula ninuyo. Lero tikukuwuzani chilungamo, omwe aja America akadandaula aja, akatapira atatenga aja, ndi ajaso akalemba makalata omanena mwakuyikirani kumbuyo kuti aoneke abwino. Ena ndi ajawo agundika ati kumalemba ndikumajambula mavidiyo olimbana ndi Boni Kalindo, atatenga nsalu zanu ndi nsalu za anzanuwo kumakuchemererani, kumanena kuti mgwirizano wanu uli bwino. Ena ndi aja akapita kuja kumachedwa kuti kunchewu ndikumakanena zambirimbiri. Lero pamenyedwa ka double kick kadanilu, ndi pajatu mwanyamuka nyumba muja akung'amba moni Boni Kalindo. Eya, UTM sukulu latu luwala lafika. Koma amwene, Chakwera amwene, Mulungu amuyendere mwapaderadera. Amene ndi jankeni amwene, kumachita kulankhula kumaoneka kuti munthu uyutu akusowa cholankhula. Mawu akuyikidwa mkamawa akumulemera chifukwa changompasa kuti alankhule. Ndinanena kuti 2024 muziona ndi zimene zitu zayamba kuyani zayamba nokuoneka. The DC.